2-0 for against Spurs. Now, I look una bench today. Na only small small children full for una bench. But una use am beat Spurs. Omo, those boys, we wan grow them up for the next season. Na the plan for next season be that. Na wetin we wan carry do first next season with am be that. So those children now, we wan come dey train them up. Na them be the next future for us be this. Una coach, some people dey say make dem sack una coach. Make dem sack the coach. No, for my own suggestion, no. I no wan make dem sack that coach. Make him dey there, he go do well next season. That one na for my suggestion. Make dem give am time. Make dem give am time, he go work well. For my suggestion be that. Palmer again with better, good game today. Yes, yes, yes. Palmer try today. I saw he no even score, but all this one wey he try, better one. Nice for Palmer. Jackson finally. Be like say this hair wey him barb. Somebody challenge Jackson for here say he no go cross 10 goals o. Today na 11. He don score. I don tap my guy. I tell am say we go give Jackson chance. Na all for you. You no dey work. E be like say Drogba, you don dey see the spirit of Drogba for Jackson. Na Drogba go make comment for this one. That one for sure. But una no ever get someone like Drogba. No, yeah, not yet. We still dey search for am, sha. Una no go fit get am. Wetin be una aim this season? Eh? Wetin be una aim this season? This season, but we no have anything to carry, but we go still move on and we go go qualify to the Europa. That one na. Na Europa be the, na Europa. Na Europa na dey our front now to qualify be that. Una go fit make am so. Sure, sure. That one. Four games na remain. Four for sure. We go make am. Fit make am. Sure. So make dem no sack Pochettino. No, no, no. Pochettino remain there. Make dem add Osimhen for now. No, if Osimhen fit come, he go come o. We need am, sha. But una no fit bring Osimhen come. Ah, why not? We have the money now. We can bring Osimhen in now. That one na normal thing. If he wan come, if na about money, that one no problem. But if he wish to come, we go buy am come. That one sure. Sure. All right, congratulations, my brother. Thank you very